Қыю қызлар дуэті ош су бөлмесінде де үздерін қыю тұтамы. Әйдәгіз тикшеріп қорек. Тәмлі крашының олдағы шығарылышында қыю қызлар дуэтінан тәмлі қәм қыю рецептлар. Шинбе күнсігі сағат 11-де ТМТВ каналында тәмлі краш топшыруында. Әр бір хужабекенің өз сірі, өз линиясы. Гармонияда бұл. Йоқтылық қамтыл. Палитра білән ойна. Яңалық ізлі. Өз линияңы сайла. Традицияларыны сақла. Кукмара. Жанышлы, сифатлы, йоқты, түрлі түсілі. Уақыт білән сыналған сауыт-саба.